Аша булғас, үҙең ағастан берәй нәмә эшләп күрһәт. Унан мин тигәнсе. Бына ҡара, нисек, шәпме? Үҙең эшләнеңме? Әллә кеше әйберең менән маҡтанаһыңмы? Телеңә һалынғансы, нимәнән эшләнгәнен әйт. Әйтһәм әйтәйем. Был... Ипләберәк, йығаһың бит. Был һау туҙҙан эшләнгән. Шулаймы, Сәмәкәй? Бәй, ҡайҙа юғалдың тағы? Ипләберәк булмай инеме ни? Һинең арҡала гел көлкөгә ҡалам. Ҡапҡас төшкәнгә мин ғәйеплеме ни? Туҙҙан яһалған һауыт шулай еңел була инде ул. Әйтмәһәң дә беләм. Был һауытты үҙең эшләнеңме, Сәмәкәй? Юҡсы, мин һиңә оҫталыр шул. Йә, белгес, бөгөн нимә хаҡында һөйләйең? Туҙҙан, ағастан, тағы ла күндән, металдан эшләнгән әйберҙәр менән таныштырмаҡсымын. Башҡорттарҙа биҙәкһеҙ бер нәмә лә булмаған. Ҡашығаяҡмы, һандығын, тирмәһен, кейем-һалымын, хатта көйәнтәһен дә зауыҡ менән биҙәкләгән ул. Уларҙы юҡҡа ғына биҙәмәгәндәр бит. Матурлык? Насар көстәрҙе килтермәй тип уйлағандар. Бигерәк тә һауыт ныҡ семәрләгәндәр. Әлек ниндерәк һауыттар эшләгәндәр? Әлеге һымаҡ таба кастролдәр булғанмы? Һәр ырыуҙың үҙенә генә хас биҙәктәре, һауыт эшләү үҙенсәлектәре булған. Сылбырлы ижауҙарҙы ғына ал. Ижау? Нимә була һуң ул? Ҡымыҙ йә башҡа әйберҙәрҙе һалыу өсөн ҡулланылған әйбер сүмес. Половник һымаҡ буламы ул? Шулай була инде. Ижауҙы бер бөтөн ағастан эшләгәндәр. Сылбырҙарында йөҙәр ҡулса булған хатта. Күпме оҫталыҡ кәрәк булған уларҙы эшләү өсөн. Һауыт-һаба, көнкүреш әйберҙәрен, элекке һымаҡ ағастан, туҙҙан эшләү һөнәре онотолоп бара бит. Теләһәң, ағастан күҙ ҡамаштырғыс әйберҙәр эшләүсе егет ҡыҙҙар менән таныштырам үҙеңде. Әйҙә. Оҫта ҡуллы ҡыҙҙарға сәләм! Сәләм, Сәмәкәй. Мине ҡайҙан беләһегеҙ? Семәрҙең хужаһын да белмәҫкә. Семәрҙе беҙ гел ҡарайбыҙ. Ҡупырайтмағыҙ уны, алда әллә күпме эш бар. Башлайыҡ һуң. Әйтегеҙ, туҙҙан эшләгәндә иң тәүҙә ниҙән башлайҙар? Урмансы киткән ағастарҙың иң матур, иң бөтөн урындарын һыҙырып, ҡайын туҙын ялар. Аҙаҡ уны эшкәртәләр. Беҙҙең ҡулға ошондай туҙ килеп эләгә. Беҙ уны шулайтып эшкәртәбеҙ. Ошо туҙ ҡатлы-ҡатлы була. Уның ҡаттарын һыҙырып алабыҙ. Бына, Сәмәкәй, таҙартылып бөткән туҙ ошолай була. Һығылмалы, йоҡа була һәм уның менән эшләүе лә еңелерәк. Ҡалай матур. Был ҡумтаны нисек эшләнегеҙ ул? Ошондай матур ҡумтаны эшләр өсөн иң башта уға эскиз яһарға кәрәк. Ошондай эскизде копировка аша туҙға күсерәбеҙ. Эскизде беҙ кәләм менән эшләйбеҙ. Бына, Айзилә, Сәмәкәй, туҙға ошондай һүрәт килеп сыға. Төшөрөп бөткәс, беҙ уны киҫәбеҙ. Киҫеп бөткәс, ошондай таҫма килеп сыҡты. Шунан киҫкестәр менән беҙ орнамент буйынса киҫә башлайбыҙ. Киҫкестәр бик осло, шуға күрә бик һаҡ эш итергә кәрәк. Киҫкән урындарын алып ҡуйып барабыҙ. Бына ҡарағыҙ, Айзилә, Сәмәкәй, шундай матур биҙәктәр килеп сыға. Әле Лилиә киҫә, эшләп бөтөрөлгән эш ошолай була. Ҡара әле ҡалай матур биҙәктәр килеп сыға. Хәҙер беҙ ошо киҫелгән таҫманан ҡумта эшләйбеҙ. Был беҙгә бер ҡатлы ғына туҙ етмәй. Шуның өсөн беҙ икенсе семәрләнгән туҙға киҫелмәгән туҙҙы бергә беркетәбеҙ. Был инде елемгә ултыртылған ҡумтаның бер өлөшө. Икенсе яғын морилка менән буяғанбыҙ. Морилка менән буялған ҡумта сағыуыраҡ та, матурыраҡ та күренә. Бындай туҙ һауыттарҙы элек-электән эшләгәндәр. Лайыҡлы эшкә тотонғанһығыҙ. Афарин.
Кайын тузы дөм үткәрмәй иветсемәкәй. Tuzdan yahalgan havutta may, yemiş-yelek, bir gıdak bodulmay haklangан. Şuğa la, yelekке yürürüsün tırız, tuyuz kıvık havutlardı tuzdan işlegender. Туз ул махсус таба өсөн булдырылган һымак ул. Ул бик үзенчәлекле, бөгелмәле. Кумтаны эшләп бетер өсөн безгә капкас һәм төбен эшләргә кирәк. Уларны эшләр өсөн безгә 2 түңәрәк кисеп алырга һәм уларны бер-беренә ябештырырга кирәк. Капкастың төбенә орнаментлы түңәрәкте ябештырабыз. Төбенә ошондай орнаментлы түңәрәкләрне генә куябыз. Бына әдер кумта ошылайрак була. Ул асыла ла, ябыла ла. Уның өстендә төрле биләнү әйберләрен хаклап була. Уның өс ягы семәрләнгән, асты юк. Бына нинди матур, әйбәт Айзилә. Нинди коралдар менән эшләһәгез ул? Киткес менән эшләгәнде мин һиңә күрһәттем инде. Тагы ла пробойниктар менән кулланырга мөмкин. Уның пробойник менән ошо түңәрәкте бергә беркетер өсөн без пробойник менән кулланабыз. Һиңә охшаган ошо кумталагы орнамент семәрдәр набойник менән эшләнелгән инде. Уны сүкеш менән набойникты тотып узор яһайбыз инде. Күбрәк нинди бидәктәр эшләйһегез? Набойник төрле бидәктәр калдыра. Күрәһеңме? Күбеһенсә без геометрик һәм үсемлек орнаментын кулланабыз. Элек тузы һавыт таба өсөн куллангандар. Әлеге вакытта без күбрәк сәс кыттыргыстары эшләнү өсөн кулланабыз. Карагыз әле нинди матур. Улар төрле размерда, төрле формала була. Калай матур. Бидәнү әйберләре күрһә, кызларның исләре китә инде. Бидәнү әйберләре эшләү үзе бер сәнгать ул. Төп өлешен эшләр өсөн бернисә тузды бергә ябештырабыз. Адак икенче тузды алып, уга бидәк эшләйбез. Шуннан төп өлешенә ябештырабыз. Бына ошулай сәс кыттыргыстары килеп сыга инде. Бер һавытты эшләр өсөн күп вакыт кирәк. Ошондай бәләкәйрәк кумталарда сәс кыстыргыстарын эшләр өсөн әгәр ныгышыбрак эшләһәң, бер көн вакыт китә. Зуррак кумталарда әйберләрне эшләр өсөн атналарда китә. Туз һавыттарынан тыш тагыла нимәләр эшләйһегез? Халкыбыз элек-электән агач һавыттары менән дан тоткан. Хәзер һезгә безнең оста егетләребез агач семәрләп күрһәтә. Нисек, агачы күләрләп буламы? Әйе, эшләр бара. Нимә эшләһәгез ул? Шу матур тактаны эшләр өсөн иң алда композиция эшләйм. Линейка менән каләм менән нинди ердә кисергә, нинди ердә алырга икәнен белер өсөн һызып эшләйм. Шуннан һуң гына кисергә туры килә. Кискечте алып, һәйбәт итеп бой пастаһына эшкәртәм. Үткерләйм. Үткерләгәндән һуң былай карайм. Үткер булганмы, юкмы икән. Шуннан һуң кисәм. Агач менән эшләр өсөн күстә кирәк, тасыл да кирәк. Бына Айзилә Сәмәткәй эштең һуңгы этабында наждак кыягызын алып, эштә һәйбәт итеп шомартабыз. Шуннан һуң кирәкһә яки малюка менән, яки лак менән каплайбыз. Зур әйберләрдән нимәләр эшләйһегез? Төрле һавыт-һабалар, такталар, кумталар, илгестәр, өй матур булһын дип, тәҙрә яңаклары сибәрләп эшләйбез. Тагы ла ултыргыстар, өстәлләр эштәргә өйрәнәбез. Кулыгыздан эш килә. Тагы ла сагырак, матурырак нәмәләр эшләргә язһын. Эштәрегез уң булһын, хушыгыз. Тагын килегез. Хуш булыгыз. Рәхмәт килгәнегез өсөн. Тагын матур эшләр эшләп күрһәтербез һезгә.
булганым хәзер. Нимәне? Элек көнкүреш әйберләрен ағастан, туҙҙан ғына эшләгәндәр бит. Ха, юҡсы, халҡыбыҙ күн эшкәртергә лә бик оҫта булған. Уны нитек теккәндәрме? Күн әйберҙәрҙе йылҡы, һыйыр малы, һарыҡ, кәзә тиреләрен эшкәртеп эшләгәндәр. Кейем-һалымдан тыш уларҙан һауыт-һабала эшләгәндәр. Көндән һауыт-һаба булалыр шул. Бейә һауыр өсөн ҡулланылған күнәкте күндән теккәндәр. Әлеге һымаҡ тимер күнәктәр булмағанмы ни? Булған. Башҡорт халҡы металды ла эшкәртә белгән. Тик күн һауыттар уңайлыраҡ булған. Күндән ҡымыҙ һауыттары, һунар әйберҙәре лә теккәндәр. Ағас һымаҡ күнде лә төрлөсә биҙәкләгәндәр. Уф, баш ҡатты. Тимәк, электе ағастан, туҙҙан, күндән, хатта металдан эшләй белгәндәр. Зирәк кенә икәнһең, өйрәтһәң, белергә генә тораһың тағы. Алда Семәр күргәҙмәһе икәнен дә беләм. Так, йәш рәссамдар, ҡарағыҙ, Семәр күргәҙмәһен башлайбыҙ. Сағыу һүрәт сәскәләре матур. Был натюрмортты Архангелдан 6 йәшлек Денислам Шаһиев ебәргән. Һүрәт еүеш ҡағыҙға акварель менән эшләнгән. Йылы һәм һалҡын төҫтәр менән төшөрөлгән һүрәт композицион яҡтан да теҙек. Эльза беҙгә пейзаж ебәргән. Учалы ҡыҙы Эльза Фазлетдинованың һүрәте. Живопись төрөнә ҡараған был рәсем шулай уҡ акварель менән яҙылған. Яҙ башын һүрәтләгән йәш рәссам. Шуға ла һүрәттә зәңгәр төҫтөң бөтә сағылышын ҡулланған. Тимәк, ҡаралы ҡалай матур һүрәт. Хәйбулла районы Әбүбәкер ауылынан Кәбир Бохарбаевтың рәсеме. Ул үҙенең композицияһын «Ҡарт ағас» тип исемләгән. Һүрәт Городец ҡыҫталарының эшенә оҡшап тора. Улар ошондай биҙәктәрҙе, ағасты, төрлө һауыт-һабаларҙы биҙәгәндә ҡулланғандар. Быны композициялағы аттарға, матур-матур сәскәләргә, үҫемлектәргә ҡарап белеп була. Ҡарағыҙ әле! Эмил Садыҡов бик ҡыҙыҡ өй яһап ҡуйған. Эргәһендә емештәре өлгөрөп еткән алмағастары ла бар. Ә ҡойманы иһә төҫлө ҡағыҙҙан эшләгән. Шуға ла һүрәт күләмлерәк булып күренә. Графика төрөнә ҡарай был һүрәт. Баймаҡ ҡыҙы 10 йәшлек Рәмзиә Зәйнәғәптинованың эше. Төрлө төҫтәге фломастер менән итекле бесәйҙе яһап ҡуйған ул. Рәмзиәнең һүрәте сағыу, еренә еткереп эшләнгән. Семәкә ҡаралы ағыҙҙар тере һымаҡта ул. Йәнсура ҡыҙы Эльвина Сәфәрованың рәсеме. Төс айыу әкиәтенә иллюстрация. Был рәсем графика төрөнә ҡарай. Ҡара төҫтәге ручка менән эшләнгән. Һүрәттә бер төҫ кенә ҡулланылһа ла, бик матур композиция килеп сыҡҡан. Эш тамам, хушлашайыҡ инде. 3 йәштән 12 йәшкә тиклемге йәш рәссамдар, ҡул эштәрегеҙҙе, һүрәттәрегеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафур урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ. Хушығыҙ!